Honestly, we're out of gas. So, what are we gonna do now? I'm sorry I didn't believe you. Can I ask you something? What? You know I like you, don't you? Yes. And I hope you like me the way I like you. Yes. I was wondering if you would be my girl. Oh, Michael. It's beautiful. Now it's official. I have something I want to tell you. Yes, Michael. I'm not like other guys. Of course not. That's why I love you. No, I mean I'm different. What are you talking about? Are you all right? Get away! You feel the cold and wonder if you ever
possess you unless you change that number on your dial. And now is the time for you and I to cuddle close together. Yeah. All through the night, I'll save you from the terror on the screen. I'll make you see. Across the land, the midnight hour is close at hand. Creatures crawl in search of blood to terrorize y'all's neighborhood. And whosoever shall be found without the soul for getting down must stand and face the hounds of hell and rot inside a corpse's shell. Stenches in the air, the funk of 40,000 years, and grisly ghouls from every tomb are closing in to seal your doom. And though you fight to stay alive, your body starts to shiver, for no mere mortal can resist the evil of the thriller.
I'll take you home. Ha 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 ha